بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Делан Элчано боху хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تغضب ولك الجنة». ОьгӀаз ма эгӀалахь, тӀаккха хьуна ялсамани ю хьуна. ХӀокху хьадисана Ӏеламнаха маьӀна даьккхина бес-бесара. قيل معناه, цхьаболу Ӏеламнаха боху, и хӀун бохург ду аьлла, оьгӀаз ма эгӀа. اجتنب أسباب الغضب, яъни оьгӀазло хуьлуьйтуш долуш долу бахьанашах гена валалахь. ولا تتعرض لما يجلبه, и оьгӀазло тӀейоуьйтуш долуш долу белханашах гена валалахь. أما الغضب نفسه, амма и гӀадаб, и сифат вайга адаман АллахӀа чудиллина ду, иза вайга дӀадаккхалур долуш дац, и сифат АллахӀа кхоьллина ду-кх и хӀора адаман чохь, и оьгӀаз вахар. Цу хьадисехь лууш дерг хӀун ду боху Ӏеламнаха? И оьгӀазло дӀаяккхалур яц хьоьга, делахь и оьгӀазло тӀевуьгуш долу бахьанашах гена вала боху маьӀна ду-кх цуьнан. وقيل معناه, иштта кхечу Ӏеламнаха цуьнан маьӀна хӀун даьккхина: لا تفعل ما يأمرك به الغضب. Ахь ма делахь, оцу оьгӀаз ваханчу хьолехь хьайна, оцу оьгӀазло хьоьхуш долу хӀума ма делахь, цо тӀехьоьхуш долу, оцу хьолехь ваьлча, цо тӀехьоьхуш долу вон хӀума ма делахь, боху маьӀна даьккхина. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь хьагулдина-кх хӀокху дашехь, لا تغضب аьлла долу дашехь, дуьненан дика а, эхартан дика а хьагулдина-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча хьо оьгӀаз ца воьдуш, хьо собаре хилахь, хьан хьал талу-кх, шадолу дуьненан хьелаш талу-кх хьан, нахаца йолу юкъаметтиг хаза хир ю-кх хьан, дика хир ю хьан. Иштта эхартахь а долуш долу дика хӀун хир ду хьуна, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولك الجنة», ялсаманица АллахӀа бекхам а бийр бу хьуна. ХӀунда аьлча хьо оьгӀаз вахча хьо дуьненахь хуьлуш долу зе хӀун ду? يؤول إلى التقاطع, нахаца йолу юкъаметтиг дӀахадайо хьуна, цо тӀе нис, цу тӀе вуьгу цо хьо, оьгӀаз вахаро. ومنع الرفق, кӀеда-мерза хилар дӀадолу хьуна нахаца. وربما, цул совнаха хьо вига а вуьгу хьуна цо боху, آل إلى إيذاء المغضوب عليه, цо вига кхерам бу хьуна. Хьо оьгӀаз вахана болуш болу нах, я вахана волуш волу стаг хьо шен хьокъехь оьгӀаз вахана волу стаг, я цхьа нехан хьокъехь, царна зе дан кхерам бу-кх ахь, я стаг вен кхерам бу, масала, оьгӀаз вахча, я стагана цхьаъ тоха, я цхьа вон дош ала герга ду и оьгӀаз вахчу хенахь, والعياذ بالله, АллахӀ лардойла вай оцу сийсаза сифатах. Амма Делан хьокъехь, فمن كان غضبه في الحق, бакъонна тӀехь и оьгӀазло ялахь, АллахӀ реза волуш долу хӀуманна тӀехь оьгӀазло ялахь, иза мегаш йолу оьгӀазло ю иза, хастаме оьгӀазло ю иза, АллахӀа хьуна бекхам бийр болуш диканца оьгӀазло ю иза. ХӀокху дин тӀехь ширк хуьлийла, Делаца накъост веш гахь, я бидӀат даржадеш, я Ӏосал, АллахӀна Ӏеса хуьлуш гахь, эцу балхаш тӀехь хьо оьгӀаз вахар, Делан дин тӀехь оьгӀаз вахар, и шеко йоцчу ийманах болх бу иза, АллахӀна дезаш хӀума ду. Амма харц хӀуманна тӀехь, Дела реза воцуш долу белхаш тӀехь, оьгӀаз ваха ца оьшуш долу хӀуманна тӀехь хьо оьгӀаз воьдуш хилар, иза сийсаза сифат а ду иза, ирча сифат ду иза. Мегаш а дац иза. الغضب مفتاح كل شر. И оьгӀаз вахар, Ӏеламнаха боху, مفتاح كل شر, массо а вочу хӀуманна догӀа ду-кх и боху. Массо а вон хӀума шеко йоцуш оьгӀаз вахча долуш ду-кх вайна ма-хаъара. والله المستعان. وقيل لابن المبارك, Ибн Мубарак бохуш Ӏеламстаг хилла, дӀабахана болуш болу Ӏеламнахах, вай салафашах, رحمه الله تعالى, АллахӀа къинхетам бойла цунах, цуьнга хаьттинера боху: اجمع لنا حسن الخلق. И хаза хир долу гӀиллакх чулоцуш долу дош, и хьагулдеш долу дош, я болх бийцахьа тхоьга аьлла, и хаза хир долу гӀиллакх хьагулдеш долу болх бийцахьа тхоьга аьлча, цо элира хьуна: ترك الغضب, оьгӀазло Ӏадитар ду хьуна аьлла. Хаза гӀиллакх, ша долу хаза гӀиллакх хьагулдеш болу болх хӀун бу аьлла, чулоцуш шена ترك الغضب, оьгӀаз вахар Ӏадитар, سبحان الله. والغضب من أقبح الأخلاق السيئة. ХӀунда аьлча и оьгӀазвахар уггар ирча хир долуш долу сифаташах сифат ду-кх и. لأنه يخرج المرء عن طبيعته الإنسانية. ХӀунда аьлча оцу оьгӀазвахаро адамаллера дӀаваккха-кх, адамийн куьцера и сифаташ, адамийн долуш долу цу хьолера дӀа а ваккхий цо иза إلى البهيمية. Хьайбане акха йолуш йолу хӀума шен хьоле ваккха оцу оьгӀазло хьо. ويحمله على ارتكاب تصرفات سيئة ومضرة. Цо цу вига а вуьгу-кх и оьгӀазвахана волуш волу стаг тӀе нисван оцу оьгӀазлонца. Мича хьоле вуьгу цо? ارتكاب تصرفات سيئة, вон ирча белхаш довлийта-кх оцу оьгӀазлоно оцу стагера. Вон белхаш, зе деш долу белхаш, шена зе а хир долуш, нахана зе а хир долуш, АллахӀа лардойла вай оцу ирча вон сифатах. والله أعلم.